Uyasuza mfondini. Uyasuza uziva? Uyasalela kamnandi kangaka. Khalo mangasuza kawuleli kamnandi. Khona uhamba nini? Ndihambe lo mna ngizohamba next week yo. Kuba kutheni ngoku? Hayi lo ndazo ndothwase ekhaya. Ke ukuthwasa la? Hayi bo. Nobuya suza mntwana. Kodwa umhle. Yo. Enkosi baby. Yo, awumhle ngani. Khanya sidigqiba izolo. Usebenza phi? Thengise ngomzimba baby. Thenza ngomzimba. Imali indlebe ke ngikhona. Yazi abanye abantu bathi ndifana nesele. Hayi bayaqoka bibi umhle kangaka. Umhle baby wena. Enkosi. Ufana nefrog qha. Enkosi baby. Ayizikho ayibadlala ngami. Njalo. Sabadala ndifana nesele. Uthi ndifana nantoni baby? Nefrog. Secaweni ngitana ngomso kwenzela uba silungiswe lithando lwethu ngolisaqalayo. Yebo. Ecaweni into yokwenza ntoni mina? Okay ke baby hayi ke ufuna ungitheli i-airtime sasa kwenzela uba ngifonele umfundisi xa singazuye ecaweni. Hayi. Andinayo mna i-time na. Ingxaki isipaji sami, yabona isipaji sami. Beke kwabakho iproblem yoba kuye kwafunyanwa kukho i-2 apha esipajini. Ene corona. Ukusikwe quarantine. Kodwa baby into zithethayo? Cela ubuyeke utywala. Cela ubuyeke. Kanti notywala baby. Bebuthetha le ntwini. Bebusithi manje uyeke wena. Uthini? What's up? Iphelile into ebesidibanisa. Intoni? Ndithikiwe mna. Sanibona. Pheli intoni?